mhlawumbe khona babedonsa isihubo sihle bethi mbongeni ngaphi mbongeni ngiyasigubhu uyinkosi yaphakeme njalo uphinde udonsa ihubo uthi uyangazi uyangihlelela yahlolisisa ke imicabango yami bengingubani kangaka izulu ngizothi phakathi kobuhlungu indlela ingabonakali asikhali asiculi namaculo okukhala kodwa njalo sibuka inkosi ihleli njalo sibuka ingubayede igama lakho uJehova Jireh igama lakho uJehova Nisi igama lakho uJehova Shalom igama lakho Elohim igama lakho uye igama lakho ihlumela singiyasuka bazalwane ngifuna siphumela endlini omunye nehubo last year mangishonela usisi wami bengingakhali abantu bebemangele inkinga yami benginehubo lendumiso ngithi singabanqobile siyangqobanye njalo siyanqoba hayi ngoba ingekho inhlungu kodwa ngelinye ilanga siyambona mhlayevela siyofana naye inhlungu nensizini kuyophela mhlayebonakaliswa siyofana naye sizodonsa ihubo lendumiso oh bazalwane ngiyacela ke akawuhubele inkosi ikhona into ongamhubela ngayo thina abanye inkosi zeyimoto zasisiqeda ukube kwakuya ngosathane sasiyofa kodwa umile njalo uyabathwala uyabaweza ngaphesheya bazalwane umile njalo uyabathwala uyabaweza ngaphesheya kalucula nebani bayede nkosi bayede khawelethu usiholile kwasekwala usaculiswa komuntu ozenzele usaculiswa komuntu ohambe ngamandla akhe uma ubheke emuva uyabona ukuthi ukwenza kwenkosi ngithi bayede nkosi bayede khawe usiholile kwasekwalapha wazamemela khona ihube ngifuna ulisho mamemela bayede nkosi wazamemela bayede khawelethu siholile kwasekwalana bayede nkosi asambe moto bayede khawelethu usiholile kwasekwalana wazamemela
kunehube engifuna ulisho ubayede Nkosi. Bayede Nkosi, bayede Nkosi, usihole wazekwala. Bayede Nkosi, bayede khawale, usihole, usihole wazekwala. Bayede, bayede khawale, Woza system kunehubo kune ayibilini zathu kuyakhopoza bayede khawalethu siholile kwasekwala uma sibheke emuva siyamangala bayede Nkosi bayede khawalethu usiholile sithi bayede Nkosi wena ulijabule wena ulikhawa lethu siyakhothama sithi bayede siyakhothama sithi bayede siyakhothama siyakhothama bayede Nkosi bayede khawale wasekwala bayede Nkosi babukisi bayede khawale usiholile kwasekwalana sengiyasuka sisithemba ngicela ungivulela amahubo 145 kukhona ivesi elilodwa engilifunayo size bazalana kuyihubo lendumiso.